Dima Hasao ha medical hamdao rimane council gede ni phrang thanghi naisomane jenkha. Dima Hasao ha khrip gede hamdao rimani khlaihi dini ni phrang gibin gibin haphai ni medical sub center khe thanghi naisomane jenkha. Dima Hasao ha khrip jang 316 sub center jadu. Oraha nadi nangdu, nadi soya, ode gibin gibin rajirao ni hamba ni khlaihi NC Hills Autonomous Council ni gede ni phrang ebo khusi e visit thihi jenba. Bo naisoginyaba ha dongphadu Council ni Chief Executive Member gedema Debolal Gorlosa, Executive Member, Member of Autonomous Council ode gibin gibin department ni officer raobo. Gedema Gorlosa khnariba je ebo khusi jamkhaning rajirao sao hamdao mane limba saba ha nadi khlaima nangdu bo bren khe rajirao ne mithirimani khlaihi masi awareness program jenma thihi. E visit thi jing medical sub center ha daglai program lajenba, bo nuso program lai, oraha jing baoyaba, jing baothai jakha, Dima Hasao ni bili sub center hospital ni gidim phang dongba, bo khe jing hamdao rima, nolai sarao ne facility ridao phuma. Ode serba leba, masainjikrao saogalam la jadu, bo leba nadi jima, nadi bidi test khlaima, ode serba la sui jaodu, su khe dangkhlai dangphu khlaidu, ora phang bemar baigo phindu, bo baigo phinya mane, bo khe awareness kham, jing e visit si bumula dingba, odehe oraha sub center ha naji naji facility maima nangdu, bo bo dongna giri, bo khe bo jing check khlaima. Boni basao ha jing government khusi dangma, ode laisi phuriban haba hala jing Assam ni bising ha top 5 ha dong, 1, 2 number ha ning dong, odehe duha jing hospital ni ba oleba line ha jing Haflong Hospital, Maibang Hospital, gibin gibin hospital jing dangphalangdu. To remote area, nolain area ha medical facility khe hamdao rimane, Assam ni bising ha hamdao thokhlaimane jing khusi dangma. Uliba ani council team, jini government, jing dangphalangma, uliba nisi khrip bo, jini nangba nangba khobor ri, ar duty khlaiya thikhala jini bo khobor ri, ode jing khusi dangma, uliba media ni gidim phang, media rao bo thang, media rao bo khobor ri, nolai sarao bo ri, uli thikhase jing Dima Hasao ni duha problem dukhu maiyaba khe sammane. Naji thikhade duha ebo program jam dada jing awareness kham najiba khlaima kho, masi bumude ang dingya kho, jing najiba sugar jang, stroke, cancer jang jing duha baini baini thima glaidu, family dukhu maidu, boni khlai awareness bo jing khlaima. Sabo duhala jing e visit jaba hala sub center ha naji bidi jama nangjare, naji muli maijima nangre, naji bidi sui jaoma nangre, naji bemar dang, naji koma, ko boni khlai jing step laba, Assam ha first time ebo khusi jing duha step lajenba, council ba district ni bising ha. Odebani khlaihi ang nisi khe media ni gidim phang rajirao khe khnari haladu.